Filomon. Pablo, un prizonero di Kristu Hesus, i Timoteo, nos ruman. Na Filomon, nos ruman stimá i kolaborador, i na Apia, nos ruman muhé. I na Arkipo, nos kompañero sòldá, i na e iglesia ku ta den bo kas. Grasia na boso i pas di Dios nos Tata i di Señor Hesu-Kristu. Gradisimentu i orashon. Mi ta gradisí mi Dios semper, rekordando bo den mi orashonnan, pasobra mi ta tende di bo amor i di e fe ku bo tin pa ku Señor Hesus i pa ku tur e santunan, pa e komunion di bo fe bira efikas pa medio di e konosementu di tur kos bon ku ta den boso pa kousa di Kristu. Pasobra mi a sinti gran goso i konsuelo den bo amor, pasobra e korasonnan di e santunan a wòrdu refreská dor di bo, ruman. Pablo su petishon pa Onésimo. P'esei, maske den Kristu mi tin basta konfiansa pa ordená bo pa hasi loke ta bo deber, tòg, pa kousa di amor, mi ta mas bien supliká bo, siendo ku ami, Pablo, ta manera mi ta, un hòmber di edat, i awor, ademas, un prizonero di Kristu Hesus. Mi ta supliká bo pa mi yu Onésimo, kende mi a engendrá tempu ku mi tabata enkadená, kende un tempu tabata inútil pa bo, ma awor ta útil tantu pa bo komo pa mi. I mi a mand'é bèk serka bo en persona, esta, mi mes kurason, kende mi kier a tene serka mi, pa na lugá di abo e por a sirbi mi tanten ku mi tabata enkadená pa kousa di e evangelio. Ma sin bo konosintimentu mi no kier a hasi nada, pa bo bondat no parse komo si fuera ta algu obligatorio e ta, sino algu di bo propio boluntat. Pasobra, podisé, ta pa e motibu aki el a wòrdu separá for di bo pa un tempu, pa bo por hañ'é bèk pa semper, no mas komo esklabu, sino mas ku esklabu, un ruman stimá, speshalmente pa mi, ma kuantu mas pa bo, tantu den karni komo den Señor. Si bo ta konsiderá mi anto komo un kompañero, asept'é meskos ku lo bo a aseptá mi. Ma si el a ofendé bo den kualkier forma òf si e debé bo kualkier kos, pone esei riba mi kuenta. Ami, Pablo ta skibi esaki ku mi mes man, lo mi paga p'e. Pa mi no tin mester di bisa bo ku abo ta debé mi asta bo mes tambe. Sí, Ruman, laga mi benefisiá di bo den Señor. Refreská mi kurason den Kristu, teniendo konfiansa den bo obedensia. Mi ta skirbí bo komo ku mi sa ku lo bo hasi asta mas ku loke mi ta bisa. I na mesun tempu tambe prepará un posada pa mi, pasobra mi ta spera ku, pa medio di boso orashonnan, lo mi wòrdu entregá na boso. Epafras, mi kompañero di prizòn den Kristu Hesus, ta saludá bo, meskos ku Marko, Aritrasko, Demas, Lukas, mi kolaboradornan. Grasia di Señor Hesu-Kristu sea ku bo spiritu. Amèn.